Ullumikkut immiussisariarama vloggerniarnanga eqqarsaraluarama kisianni vloggigassaqalerpunga, eqquinikut tamarmik sunaaffa Nuummiittut, massakkut tunniukkiartorpakka, postikkunngooq nassiuttariaqannginnami tunniukkiartuinnarsinnaagakkit. Taava neriullunga vloggikkut nuerusussinnaassasut. Ornigutilaariarlunga. Anorersuartorsuuvoq. Qangami taanna silarlupiluullarmat qangarsuarli taamanna silarlutsigaa. Massakkut eqquisoq tunniussiartoqqammerpunga Aviatoriinni. Pilluarit. Qoi. Vloggerlungaanni ilaaqqugiga akunnattuungalaariarluni akuersisukassaaq. Pinnatarpassuakka. Puussiamik ikiinnarakka takorluukkakka immaqa vlogginik malinnaasarussi, niputtartunik sukujunnik imaattorniaraluarpakka. Aamma maaneriarmat ajunngilaq, qanormaa puussiamiitsiinnarpakka. Eqquisut tulliat massakkut alakkassuara. Assaa silapajuup pisiliarlunga tunniukkiartoreerlugu eqquisut aappaanut pisiniarlunga pigama sunaaffa aningaasivik qimassimallunga aamma uteqqeqqaajusaarlugu kisianni. Taamalu anorlermat matu ammarakku matu katatsigajappara immaqa qujanartumik paarereerakku ajortikkunanngilara iluamik matusarnermisut matuvoq. Massakkut angerlamut aallilaariarlunga nerisassaasinnaasunit ujaasilerpunga aali immiusseqqinniaraluartunga immaqa kisianni aqagu asuki. Paasinarsissoq ilimanarpoq immiutissagiga. Qangali immiussisaarnikooriarama. Utaqqiinnarunnaarlunga immiusserusuppunga. Nujarippunga. Anorlertorujoq. Massakkut nerilaariarlunga videolioqqissuunga. Qujanaq isiginnaartarsimasunut, eqquinikunut, Aviaja Maalilu naapikkasallaanngilaq qangali nalunngikkissi. Oqaloqatigiillattaasereernikuugattami Facebookikkut taavalu Makeup Aftenimi. Qujanaq isiginnaarsinnaagavit, aqagu takoqqissuugut. Bye. Imaluunniit qaqugu pineq vloggeqqikkutta. Bye.